flocons de givre et les baisers lunaires de la nuit, où fuyaient les quais ouatés de blanc, frêles, à peine esquissées en un contour tremblant, elles dansaient dans l'ombre au pied d'un réverbère. Tout en gaz d'argent, si blême et si légère, qu'on eût dit de la neige animée en tombant, et qui dansait pour plaire à l'enfant, sur un banc, oublié dans ce coin de Paris solitaire. Le nourrisson, pauvre être aux lèvres violettes, râlait, quand l'ayant pris entre ses mains squelettes, la danseuse chanta « Do, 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 l'enfant dort ». Et dans cette berceuse aveugle et sans prunelle, pâle, ayant reconnu la nourrice éternelle, je saluai très bas la danseuse, la mort.